Seo Eagrán na trí go Scaip Scéal Nollag 53 agus ag an físe tá pleanartanga ina sir na go mara an ghaige mar náthanga an Ilan. Thuige sin go mbeidh gasar ina sir ag fásuas na gaintrí dúchas iad bródul as a bhéanúlacht Ilanda agus as a deanga chianéista. Fúnaró í a láirt go passionanta mar urláru nó aimsere. Go mbeidh muintear an Ilan a cuidiú leis an glún óg san éireacht sin agus ag taco le Ilaní nó ag fólam na teanga. Gur ábhar stásamh agus misisní den phobal ar fad seaú láidir na Gaeilge ina sir. A chóide, Tásúlan go bhfuair sib leitr ó chuiste pleanartanga ina sir sa bosta le dearnas, agus go bhfuair sib seans í a léamh. Seo thuas fís an chuiste go siimplí, go máire an Gaeilge mar náthanga an Ilan. Figur táhachtach é seas go seach fan géad, céim fá, mar faoi láir tá úsais na Gaeilge go léithúil ag pobal an Ilan. Tí bh móg an choras éidechas ag seas go 8 fan géad an daonra. Má hitin si faoi sin, tu go titim chobaiste orra mar hanga phobal, smuoine ar seas go seach fan géad. Níle sin ach beirt as chola shrúr, ní féidir córa bheith at le tain. Mar rální muid mar phobal a Gaeilge mar si. Náidin Germant an Scéal a Scaipe. Gradam gnó na héireann. Bhí os cín céadchaid sa sé gnó as áiticha ar fud na héireann a borca chrócaí ag lábrón a gradam i mí na saona. Tá trí chatta go a gceistes na gradam. Seirbhísí trí Gaeilge, cóiríocht, margaíocht agus brandal. Is féidir le héon gnó cruisteach an éon cheán acu agus bun ór airigid nó créú a bhaintteach. Bhí gá cholacht ina séiriste ar a gomórta sem léana, éilú á airan agus café úna. Bhain café úna trí bhun ór amach má sib. Ní chuile lá a ein duine as ina séir bun ór a borci chrócaí. Tásúlan go mbeidh fearan gnóna as ina séir páirteach an bhliain se thugan. Seo chuid go na glónlachtaí eile ón iarthar a bhain aitheantas amachar a lá ina measc, siúpa an phobal, an gar glas, an scaipín fánach agus rúnda café cóghardachas slip. Cuiste pleanartanga na nóg 53-54. Na buil gon cuiste ná éhan í chain, Sílan í chanuala, Main í chanuala, Kieran ó chanuala, Íhín í bhríon, John Finn agus Brendan ó Donacha. Cuine súla amach go na himachtaí a bheith an agrú ag go gcuiste amach anseo. Scéim Gael Chara. Céir é Gael Chara. Be cainteorí dúchas nascaithe le daoine tá géar a fésa chur ar a go Gaeilge. Cimid am atá gceist. Beir na Gael cháirde trí chuir a chhlaig a cha le chéile idir chéad lá gainar agus an láidir nach Eagrán 54. Céad a dhéanana siad a ré an ama. Fúbhéin atá se, mar thumpla, siúpadaracht, garídaracht, siúlóidí, caint nó péród a Ellens. Bei ar an nótabeg a chuineal dan nimachtaí le bhríns leis an OPT áine. Luach síhir. Jaun na Gael cháirde ráichead go le an duine agus céad ag tús na scéime agus a chuideann a bheits an chlár síochnaí. Céanar a hosa se, simlíon nó 54. An bhfuil céadam sa bheith páirteach, tá céad ag éanaine fásta ag maireachtal go lán aimsearach ar an Ilan a bheith páirteach lácha. Ceach déad am sim, fág déanam le áine ag 983, 292, 37, 12, nó ag OPT ag inasir.ie. Leabhar scoil chuomhain. Chur scoileirí scoil chuomhain leabhar le chéile dar dideal ar Nilan beag. Chrocha chuile scoileire an na naoinean bheaga go dtí ranga sé, pictiúr agus scríb siad písa faoin áit is fearr leo ar ina sir. Bhí dahanna speodracha agus ar na leanaí mar a eicin sib ó chuidte na samplaí a tógiú as a leabhar. Leabhar grúpa de na scoileirí an clúdach freisin. Nach álanne, má sib, chuile chuine a chuir leis an leabhar agus go mórmhór leis na múnseirí a thug tacaíocht.
Seola an leabhar sa hála I mí meán fómhar. Seo pictiúr de scoileadí na hidir bliana agur hain in éine de phobal an Uile. Míle fáilte cháirde tá súil agam go bhfuil sibh socrísteach go maith ó chuin. Lá Scéipe meán scoileanna I leanárn. Thug chulaiste níomh ón agus gaidim scoil éine cuairt chulaiste ghobhnas I mí meán fómhar le tús a chur le ócaid bbliantal lá Scéipe. A lá bhí Cairlan Lúbíní le Farish MacLachlan agus Cairlan Downsa Céalaí le Áiniste fan agus sorachan í láirta. Chhlaach na scoileadí páirt a Rásaí, Scéalaíocht agus Tarns Chéada roimh an seo talanna. Chhlaach scoileadí as chulascoil páirt sa seo talanna agus ba iontach an tuspántasaí a chuirsiad státe. Nar lágad dío chuile chuine a chhlaach páirt agus a thug cúna an láráachtal go dtí blianta thugan. Lá ag an trádáireacht. Thug muintir uile an áireann cuairt lei an trádáireacht mbliana as bhí an láin. Dag an bád in na saoir ag ceir sa cúig ar maidin agus thug cheire bhos sair. Drástal scoileadí ó na trí bhean scoil chomá. Ar muochas do lucht na mád ag an turas breise chun ar a lá. Thas muintir na Uile isteach le taceocht a thuairt de chóir na Uile as iad ag labhairt faoi pholasaí Uileanda. An dá oireann a chhlaach páirt ag glufa ceannis eitfeile le linn rásaí ina saoir fi trí. Na buaitirí leis a gcupan orthaithe ag pleanáil teanga ar an áireann. Seolamh meitheal náisiúnta pleanáil teanga ag an oireachtas. Tugann an bheithill glór atá neamhspleách ar na húdarais den na heifigí pleanála teanga atá gobar go laethúil le pobal na Gaeilge. Is glór a seo nach rácab go dtí seo. Fáilte go haine saoir fi trí, sin ó phláirta, Elbhe ní láirta, Seán mac Haig agus Fionn Seoige. Damsa. Bhí Cairlan Seanos agus Céalaí le róisín í bhhainnín I mí deireadh fómhar. Bei róisín I ráislinn I mí anar le cúna dé. Hop! Déirdín an nollag sa hála, mbliana. Siomra aclaíocht ina saoir ag teacht go lua. Cáil na déanifriocht bhfuil banán na difriochtaí áil idir an dá feictúr le Santaí agus an fia. Focla le cuairtú, maróg, turcaí, piog vinra, arán sinjar, canna candy, líomhais, búiste, nó d víns tíiste gon teddy nó tíiste gon turcaí lá nollag, glasrí, ciste toraí, prátaí, nó fatí mar a dearch mar héanaan seo, baclog Scéal, nó ciste nollag, agus cácan nollag go thuireach mar héin ar sin, ach sé ciste bheith sé tóraíocht sa focail chuirteach. Céirt me héin, an túise bhí an san Eagrán Nollag na leasa fum clúd a charm céir mar cheán is béime at. Céirt bhí an ach fata. San Eagrán seo céirt me héin dreithad a loch gan maide gan cloch. Dreithad ar loch gan maide gan cloch. Má tás a gyn freagra fá I deangáil le áine ag 983 923 7 le daine a chuir sa gapín go mála féidirní. Freisin tá storán ar eistir eile an bhí seo agus tá sé tuairt leidíb ní bhím le feiceáil a chur híle íseal. A bhfuil storán ngoba chorán, ceanna faochaní, carga faoibere nó I lig uí. Cin áte scoire itá storán cur ceistre bham dad, mamó dadó nuair de chósan le cúna mat se tastal agus bhí na freagraí ceart ag taig go chunéala buirteoir an bhála féiríní
Bhí storan an bhí se organs nagran darnach ag Greg an Wobbelín